Pillappaat kingumut takkuteqqippoq, unnuk manna Pillappaat peqatigalugit aliikkusersuerussaagut, aamma pulaartoqassaaq, kiisami arnaq pillalluarisi. Unnuk manna pillateqatissaq kiisami arnaavoq. Taanna naalakkersuinikkut aamma suliaqartuuvoq. Aliikkutarsuusarpoq kiisalu aamma imaassinnaavoq uissuumminnalaartunik nalusassinnik tusagaqartusi. Ilappilluarsiuk Doris Jakobsen. Doris, tamassa. Qujanaq. Tamassaanngikkaluarpoq kisianni tamassa. Aajuna tiitorfissat tammajuitsussat. Yes, torrak. Imaqarput sianigilaarlugu qilaleruvoq. Qujan. Skål. Doris, inuuneq massakkut. Sulerivit? Tassa angalaqqammerpunga Ilulissani Qasigiannguani Qeqertarsuarmi Kitsissuarsunni Folketingimi ilaasortaqatikka ilagalugit, taava aamma piffissaq kingulleq kaanginneq unammeqataavunga Nuuk Centerimi. Ajugaavit? Ja, naa. Kisianni kaangiliakka mamartorujussuupput. Allat ajugaagaluarput kisianni. Mamarnerugaluarput kaangiliat. Kusanartorujussuupput. Okay. Kisianni tassa imaattoq, paniga atualernikuummat aamma taanna aalluppara. Qanoq angajoqqaat ataatsimiittut peqataaqqammerpunga. Taavalu aamma tassa ataatsimiittarlungalu inuunera taamatut ingerlappara. Qanoq piffissaqartarpit meeraqarlutit aappaqarlutillu? Qanoq iliortarpisi? Kujattarpisi? Aperisoqarsinnaavoq kalaallimik ila aperivaannartoq qanga kinguatta. Naamik, kisianni Tassa piffissaq ila, imatut atorluarniartarpara ilaannikkut suliartunnginninni ullaakkut arpapallattarpunga, piffissaqaraangama aamma nukissaqarluartutut misigisimagaangama. Taava taassuma saniatigut soorlu Inatsisartut ataatsimiikkaangata, qulininngaanniit ataatsip tungaanut pausernitsinni aamma ilaannikkut fit and fun-eriapallattarpunga. Uninnganalaartarnermi aamma ataatsimiinnerit ingerlaneranni. Tassa soorunalimi imannak piumaffigisariaqarpoq piffissaqarumagaanni meeqqanut aammalu sulianik tamarmik. Ima piumassuseqarneq piffissaqarpoq. Ja. Tassa imaanngilaq, nillataartitsivissinnut Doris, fit and fun, Inatsisartut, Folketing, bla, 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 taava panissi. Taamaattoqarpoq angerlarsimaffissinni. Tassa soorlu assersuutigalugu ima ilami nalunaq ajorpara qaqugu angalassanersugut. Taamaammat soorlu arfininngorpat Portugalimi aallassunga aamma Coloradomukartussaq. Sivisunerusumik soorlu Danmarkimiissagaangama ilaquttakka aamma soorunami ilaasarput. Aamma Danmarkimukaqataassapput uuma qaammatip naani, imaluunniit uuma qaammatip tulliani. Arlaleriarlutik ukiumut Danmarkimi peqataasarput. Arlaatigut sumik ilinniagaqarsimavit, inuusuttuuninninngaanniit, inuusuttuugaluarput tassami. Ilinniagaqarpit? Tassa GU-rnikuuvunga Aasianni ukiut pingasut. Taava taassuma saniatigut ima gymnasialt suppleringskursusernikuuvunga Sisimiuni, matematik, fysik, kemi, højt niveau, fysik, kemi, B-niveau ingerlannikuuakka. Taava aamma Canadami tuluttut aamma Carleton Universitetimi aamma pikkorissarnikuuvunga. Taava Afrikami aamma sulinikuuvunga. Akamangani, akalama sakkamangani, ja. Taama toqalikkaluarpoq. Hakuna Matata-llu. Akamangani. Naa, kisianni tassa ilinniarfissuarnikuuvunga aamma fire semesteri naammassillugu. Taava sumut atorpigit massakkut? Massakkut suli naammassivinnikuunngilara kisianni takorloortarpara soorunami arlaatigut naammassiumaarlugu. Iluaqutigisarpigit taakku ilinniarsimasarpassuit? Ilaana, soorlu ilinniarfissuarmi aamma ilinniarnikuuninni ila, tassami saqqummersinnaaneq aammalu meeqqanut qanoq sunniiniarsinnaaneri, pædagogikki ilaalu ilanngullugit taakkua aamma. Meeqqanut qineqqusaartarpit? Naa, meeqqat aamma tiguarlugit naamik. Naamik. Qinissavarsi, Doris Jakobsen. Ila, taakkuamaa meeqqanoortitsisartut ilai taamatut oqaluttarput. Hansi massakkut ukkuaasi. Pulaartoraara Doris Jakobsen, taakkua inatsisiliortartut ila. Ila, tassa kisianni ila meeqqat soorunami politikkerfigineq ajorpakka. Uku meeqqat pisinnaatitaaffii aamma pillugit paasititsiniaanerit ingerlattarnikuupput pingaaruteqarmat. Erinarsorneq ilinni qanoq sunniuteqarpa? Uanga kuupittut mikitulluunniit erinarsornavianngilanga. Naamik, taanna pinngilara. Kisianni ulluinnarni erinarsullattaajuaannarpunga uffarlunga imaluunniit, Tusaalaarsinnaavarput. Angalagaangatta soorlu angalasorujussuusarpugut Folketingimi ilaasortat nunani allani aamma ila. Eqqarsaatikkaluunniit allamut saatilaarniarlunga erinarsortarpunga. Aamma inuusuttuaraallunga erinarsoqatigiinneq ilaasarnikuuvunga. Ukiut arlallit. Aamma Danmarkimi atuarama, angajoqqaarsiaqarlunga qallunaanik, 94-imi, 95-imi. Kalaallinik erinarsoqatigiinneq aamma ilaasarnikuuvunga. Erinarsorsinnaavunga ima. Arlaat eqqaasat massakkut appilaarsinnaaviuk? Doris, appilaanerput. Ajunngilaq sivikitsunnguamik. Aana. Nuna, salloq. Aamma oqaloqatigiinnitsinni paasivara timersortarsimasutit. Tassa aatsaannaq oqaluttuaraat fit and funnertarsimallutit. Kisianni aamma mestariuffeqarputit. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa qassiffiassimili taekwondomi aallartikkama taanna aallutarinikuuara ukiorparujussuit, aamma sungiusaasuusarnikuuvunga Danmarkimilu aamma sungiusartarnikuullunga, Ilulissani Nuummi Aasianni tamaasa. Tassa taekwondomi qernertoqarpunga, 96-imi qernertutaarpunga, taava marloriarlunga timersullammanngornikuuvunga Ilulissani. Taava aamma marloriarlunga stormesterinngornikuullunga, Danmarksmesterskab, tassa landsholdini unammiaqataasarnikuuvunga. Frikampilaartuani. Sassutileruit. Kingulliussaat. Imminut illersorsinnaaneq. Ilinnut. Misilinnikuuit imminut illersorlutit? Saassussigaluarnikuuit imaluunniit arlaannik misigisaqarnikuuit? Ja. Taava soorlu saassuppakkimmiatagooq, taava qanoq iliussavit? Assa. Taavami. Torrak. Tassa paasivarput saassunneqarsinnaanngilaq. Torrak. Politikerit tamakku atortarpigit? Tassa kisianni ila taekwondo disciplineqartorujussuugami inunnut ataqqinninneq taavalu aamma naammagittartuuneq taanna ilinniarfiginikkorujussuuara. Taava naammagittarpallaartarput nunat politikkerit eqqarsaatigalugu. Assut naamik. Naammagittaanerpallaanniippugut. Taava kisianni inuttut ila sorpassuit misilittagaqarfigalugu assersuutigalugu ukiut kingulleq Qaanaami qimusserpunga ullut pingasut. Minus 40 missaani ingerlaarpugut taava tupermik sinilluta. Inuusuttuaraallunga qimussertuaannarnikuullunga, tassami naammagittarsinnaaneq, pinngortitamut akiuussinnaaneq. Qanoq quisorpisi taama issitsigisumik? Ilungersunartorujussuusilluq. Taava atortoqarpisi imaat arnat atortagaat taskimiittartut? Tassami ilumoorpunga oqaluttuaraluarpoq qanoq quisarpisi. Tassa angalaaratta qimusserluta ila issittorujussuaq. Immaqa uannut ilungersunarnerpaavoq, qarleqarama nannoqarliinik. Taavalu kameqarlunga. Taakkua peqqaartariaqarlugit. Arnartatuaallungalu. Nå, okay. Soorlu sekundit takugaangama toqqorfiulaarsinnaasunik taava quiniapallattarpunga. Querusukkaangama. Kisianni tassa soorlu ila tunniutiinnajannginneq timersortartuugaanni soorlu taekwondortarallarama ajugaarusustuaannarpunga, unammisannut soorlu unammiaraangama uinatiimiullunga takkuttarpunga pinngitsoornanga ajugaasariaqarlunga. Aamma politikkimi sulininni inuunera taamaappoq. Tassa imaappoq uteriittuuneq. Taavalu naammagittartuuneq taakkua imaasarpatit. Ja. Torrak. Imaallaat paasisaqarpugut tamakku. Qanormi una soorlu eqqarsaatigalugu angerlarsimaffissinni ulluinnarni. Kina iganerpaajusarpa aappat imaluunniit illit? Immaqa tamatta iganerusarpugut kisianni ilaanni piffissap ilaani amerlanertigut aappara igasarpoq. Soormi taava? Ila, taanna kanaaliminiliullaqqittorujussuuvoq kisianni uanga aamma igasarnikka allaanerulaartarput akuukkani assigiinngitsunik sakkortulaartunik igariaasaqartarpunga. Ilaanni immaqa igakataleraangama illit unnuk igassutit taava igasarpunga. Ila, akililaartarpiummi? Itsu. Ilumut. Tuupaatami! Filmiuni eqqaariasaariga. Taava immaqa massakkut allarluinnarmik saalaariarluta tassalu nipilersortartugut Pigga Band, Fabrizio Passanti, Hassio Damgaard, Jens Nielsen, taakku pingasuusartut pulaartoqarput. Tassalu pulaartorivaa Pilu Noasen tulleertoralugulu Nathan Kreutzmann. Takanna. Siumut ingerlarusaarputit, sanimut saaqqajaallutit, isigisaqarpiarnatit. Kuanerlioriaruma. Taava kuaneriaruma. Ukua Maltesers. Nerissavagut sukkaneqqusaalluta. Imaattumik tiguseriaravit. Taava aamma tiguseriaruma. Taava millullu nuuttaqattaassavarput. Kisitseriarluta minutsit marluk ingerlaneranni amerlanerpaani nuussisoq ajugaassaaq. Piariliipput. En, to, tre, nu. Ajo. Ajo. Qaassut. Ajo. Una ataaseq imaattoq. Ajoqutaasarami taakku. Fisterlu misilinngunnginnakku. Una nukiak. Unnuaq aamma taamaappoq. Ajo. Uanga tunniutiinnarpunga. Aali tunniutiinnarneq ajorami. Aja. Naamik ajo. Qassit minut? Kaa fistertarsimaq. Fisterneq ajorpoq. Taava, pissanganarneq suli. Tiililerlugit. What? Tiileqaakkit. Tiilit. Oh my. Taava milluppallaarani. Tiili. Ita. Isu. Aallarpa. Tak. Nej, nej, nej. Ej. Uku misilaartigu ima tiileqarnerit. Qunusuit, ha? Naamik sakkortuallaanngilaq. Hansiukkut ajugaarujorujussuarput. Ata. Torrak. Mikael Benzerip Telebussimit soraarniutini tunniuppaa. Taanna uggornaraluaqaaq, tassami immaqa internetti 50 megabitsimik aqaguagukkuni immaqa sukkatsissaruttoraa. Ilami siulersuisui immaqa Telebussi kalaaliinnaasimasuuppata Mikael Benzerip qiteqatigilluarsinnaasimassagaluarai. USA-p nunarput uranisiorfissatut kammagerusuttorujorujussuuaa. Iliveqarfimmiatagooq, tassa Jens Erik Kirkegaard qanoq eqqarsarpa? Unia aamma iliveqarfik, tassa Jens Erik Kirkegaard. Tunualersaartoq, taama allassimavoq, Sermitsiaq AG, taama allassimavoq. Timmisartuaqqat aquttakkat taakkua sisamanut assakaasoqanngitsut sarpillit, dronit. Mittarfeqarfiup inerteqqutigilersimavai. Sunaaffa. Taavalu soorlu tamakkuninnga pisinikut qanoq iliussappat? Akisuaartukasiuppummi taakkua. Immaqa mittarfeqarfiup pisiarisinnaaruttorai taakkua pisisimasut, taava taamaalillutik annaasaqassanngikkaluarput mittarfeqarfiup taakkua piliarimmata. Sisimiuni inuusuttut pingasut tillinniarsimapput. Immaqa taakkua spillertarsimangaaramik GTA taakkua spillit ilaarlugit. Taamaattumik illoqarfeeqqanik taamatut tillinniartarnerit akilersinnaanngillat. Ingerlaannaq paasisaassaasi. Inuit kikkut tamarmik imminnut nalunngillat. Tulliani tillinniassaguit nuuliaqqaarlutit imaluunniit New Yorkiliaqqaartariaqassaatit. Tassalu susorsuk. Aamma ullumikkut ulluni makkunani Facebookimi qupperneqaratta. Taava ippassaq passaani allaffigaavut isiginnaartartugut saaffigilaarlugit like taanna naqikkunikku. Tiitorfimmi imaattumik pissarsiumaartut. Taava ullumi makitsivugut tassami inuit 2500 qassiunerput angusimavaat Facebookinnguarput taanna likerlugu nuannaralugu. Taamaattumik makitarput tassaavoq Faster Ida Julia Andersen, Qaqortuminngaanneersoq. Taassumalu una tiitorfik pissarsiarivaa. Ida, nammineq aaniaruk maanga. Qaqortumukaassinnaanngilarput, silloq nassiukkumaarparput. Ida, pattaatilaarniarsiuk. Nå, Doris. Oqarputit annaassaanngitsuullutillu ajugaarussutsiminnik peqarlutit. Tassa timersortartuugaluarama sapissagaluarpinga? Ukununnga naamik. Tassa timersorneruvoq, det er psyke og timersortartuugaanni aamma politikeriugaanni eqqaamasaqattaarlu. Naa, taama politikkua pinngilara. Ilaanni ajorsarissuartoqartarpoq. Ja, ja, nalunngilaq. Soorlu kingullermik ajugaarujussuartut. Soorlu uanga taarteraangama ajorsaleraangama ingerlaannaq narrattarpoq. Taava piaralugu unioqattaalertarpunga. Ajorsarnera nuannarina. Illimmi qanoq ittarpit? Ajugaaniarsariuartarpit? Kisianni unnuk una takusara allaat. Ja, ajorsarujussuaq. Qinersisartunik qanoq eqqarsassapput soorlu ajorsartikkakkit? Doris anernikissima. Soorlu ila oqarpara arpattarlunga. Kisianni aamma taama qasujaatsiginngilanga. Nå, okay. Nå, arpattarsimagut immaqa pisuinnaappajaasat. Aappaluttuinnannga. Ila maratonniusattoqarmat 10 kilometer. Tassa massakkumut arpassinnaasarunga sinnerpaaq 10 kilometer. Siornatigut taamarujussuaq ila timersorneq aallukkunnaarnikuuara. Massakkut sunngiffimmi nammineq piumassutsimik ingerlannerugakku. Imatorujussuaq imminut piumaffiginngikkaluarlunga. Aamma tikilaarusunnarpoq taanna tusaamasaassutippi ilaat. Tassani dronningimik pulaallaravit. Tassa naatsorsuutigivara aamma taanna ima eqqaassagit. Danmarks Radio assiliivik nuisaqattaarujoor. Doris susoq taanna. What? Ilinninngaanniit tusaarusunnalaartorujussuuvoq sooq taamaattoqarsimasoq. Oqaluttualaarsinnaaviuk taanna? Kikkut tamarmik paasiniassavat. Ila taanna pilersaarutaanngilaq soorunalimi. Nå. Aamma tassani ila soorunami takutinneqarpoq. Kuupi oqaloqatigisarakkit. Ima, tunniutiinnarusuttannginnera. Okay. Qanormaa aamma Kalaallit Nunaat saneqqutinnassallaq. Ila ima Facebookimiu kammalaaterpassuaq inuulluaqqutissua bla bla. Taava tassani inuulluaqqutikkusullu ornippara. Toruk. Tassa taamanikkut taakaniinneq oqaluttuassartalerujussuuvoq aamma assammiutitaarnerput. Aap. Una taamanikkut isumaqatigiinnikuugatta aapparalu ila assammiutitaarniarluta Arsummik. Aap. Taava bestiilerpagut Danmarkimut. Taanna assammiutissagut Danmarkimi nassiussimagamikkit sunaaffa tassani adressimik tigusinnaanatik. Taava adressi allanngortipparput Christiansborgimut. Assammiutit taakku tikissimapput. Kiisami taakku assammiutit tikillugit ila Arsumik tikikkutta atisussaallutik. Ima asannilerlaanngulluta. Taava timmisartorsuarmi aamma taakku qimassimagakkit. Assammiutitaanngitsoorluta. Taava dronningi malersortariaqarlugu. Dronningi assammiutitikkakki, dronningi, dronning! Taava tassa pilersaarutitsitut ila juullikkut assammiutitaanngitsoorpugut ukiutoqqakkunni. Taava Danmarkimi tikikkatta januaarimi Hittikus politiinut nassaarivakka, aavakka. En timersuaq qimuttuittorpunga puullugu aamma Hittikus politi matoqqasut. Taava dronningi kasuttorpit. Dronning, hjælp mig for helvede! Taava ulloq alla ima panissara ilagalugu Hittikus politiinukarpugut aamma taava qimuttuittorujussuarluta ammaffissaa soorunami misissulaariarluta. Ulloq taanna dronningimik qaaqqusaanikuulluta. Taava suna kiuli suna atorpiuk taamani? Oqaluttualaarsinnaaviuk? Taava kisianni taanna naammassipallalaariarlugu. Naamik, kiuli suna atorpiuk? Isumaqatigiippugut. Naa, isumaqatiginngilaq. Assammiutit tammaqqinnginnaanni atipallariasaarpagut pilersaarutaanni. Tammannginnerani atipallariartigu. Ulloqanngimmat aamma. Nå, taanna ila dronningimiinnerput soorunami eqqaagaangakku ilaannikkut illartarpaa quiagalugulu. Kingumut qiviarlugu quianartarpaa. Taamanikkut tassa ima Najannguaq Lennartimik kjoleliutsinnikuuvunga puisi amertalik qorsuk. Aap. Taanna atorpara. Attumangaatsiarpama taanna. Asuki. Eqqaamaniarak iviangit nuisaruloortoq. Aa, naamik, taannaanngilaq, taannaanngilaq. Okay. Ajunngilaq. Kisianni tassami nuannersuup tamakkua eqqaallattaarlugu. Aamma torrak ima tamakku oqaluttuarusukkit. Suli ilinniarpara ima atisalersullaqqinniarnikujunnersuaq. Uanga imminut atilersornikuuvunga takusinnaaviuk? Nujaqanngilaq. Qanormi siunissaq takorloorpiuk arlaatigut politikkeriuaannissaq imaluunniit aliikkusersuiartunngorsinnaagaluarput aamma? Tassami inuusuttuararsuulluta politikkimik soqutigisaqalerpunga taamanikkut Ilulissani illoqarfigisani inuusuttuaqqat imminortartut amerlasoorujussuupput. Taamanikkut iliuuseqaqataarusulernikuuvunga tassanngaanniit sulinera aallartippoq iliveruun qinigaariarluta tassa politikerinngornissara aalajangiunnikuuara. Aap. Pinngitsoornanga tassa taava iserfigivara. Aamma ullumikkut taanna suli kissassimaarfigivara pisinnaatillugu aamma politikkimi sulinera ingerlakkusuppara. Pilersaaruteqanngilanga politikkikkut tunuarnissaq. Qaqugumi Naalakkersuisut siulittaasuat inissisimaarpit? Taanna oqaatigisinnaanngilanga. Tassami akilaaruk. Politikki ila ammajuaannarpoq, ineriartorfiuvoq. Aammalu isumaqarama inuiaqatigiit arlaanni taanna ima isumaqarfigiga imaluunniit partiiqatinnik kissaatigineqartoq. Immaqalu aamma uanga piareersimasutut misigisimaguma aamma taanna mattutinngilara. Aap. Illit massakkut naalagaasuuguit. Qinerseqqusissagaluarpit? Naamerluit. Akissaqanngilagut. Kamattariaqanngilaq. Akissaqanngilagut. Paasisaaruk. Siumuutimma ila. Tassa siumorujussuuvunga aamma taanna takuneqarsinnaavoq ila. Ja. Taarserusunngilagut arlaannik partiimut. Imaappoq pisuttariaasiara ima siumorpiarpalaarpoq. Okay. Qujanarsuaq Doris. Aamma nuanneqaaq taamatut kalaallit nalusaannik apersorujoorlutit, iluaq. Qanoq illit misigisimavit, inuulluaqqusalaarusukkukku aamma periarfissaq? Sekundit pingasut. En, to, tre. Qaangiupput. Uattaaq qujavunga. Yes. Yes. Pattaalluarniarsiuk. Unnuk manna aamma piggappaat tamaanga killipparput, tamassi sinilluarniarisi, neriuppugut nuannisarluarsimassusi, aamma sinnattussagussi, sinnattusi eqqaamaniarisigit aqagullaakkut. Takuss.